Hai le, tuni-in ah Topa'n Khristian Upna Man channel sungah nang le kei nupate thu tawmcik a kikum thei dingin ah hun hoih hun nuam hong pia kik ahih manin a masa in Topa tungah lungdam i ko sawnsawn hi. Nupa thu ahih tak ciangin ah khangno tampi khat in bel hei kei tawh kisai kei na ci kei un la, na malam ahih lam na phawk zaw in la, a tawpna dong ciang hong ngaihsak lai in ci-in kong thum sawnsawn lai hi. I tel dingin ah zi le pasal pen a nih gel a pasal zong zi a dinga letsong, zi zong pasal a dinga letsong, Pasian in hong guan ngiat letsong tuaktuak ahi hi cih ei nupa kal i kitelsiam ni thupi hi. Ei tel tuam, ei ci bang tel hi sam ei, ahi hang ci bang tel, tel i hih hangin tel tel ding hi lo in ah Pasian in hong piak ciangin ah a kigawm kop khat a suak kihi zaw hi. Tua ahih manin ah zi zong pasal zong pen Pa Pasian in leitungah a leitung gam a masuanpih ding, a kalsuanpih dingin ah nupa khat a hong gawm ahih lam, Pa Pasian kiang pan i ngah thupha letsong ahih lam i tel ding thupi hi. Ka zi zong, na zi zong, ka pasal zong, i pasal zong pen Pa Pasian letsong a hong piak hi cih i tel ding thupi hi. A khatna koici kitel thei hiam cih leh Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 18, tua ciang tua teng sim pak suk ni. Piancil a lian 2 a neu 18na ah bang ci hiam cih leh, Topa Pasian in mipa amah guak a tang um ding hoih lo hi. Ama kithuahpih ding a huh ding khat ka bawl ding hi, a ci hi. 21na le 22na bang ci lai hiam cih leh, tua ahih manin Topa Pasian in mipa ihmu simsak a, amah ihmut kalin a nakguhte khat la-in tua pen satak tawh a dipsak hi. Topa Pasian in mipa sung panin a lakkhiat nakguh pen numei khat in bawl a, mipa kiangah tua nu paipih hi. Pa Pasian in Adam zi um ding thupi sa, a kikholhpih ding, a kithuahpih ding thupi sa ahih manin ngaihsun a, aw ci-in ah letsong in ah a zi a nakguh panin la la-in numei va pia hi. Pa Pasian kiang pan Adam in letsong sang hi. Tua le Piancil 24, a khan lian 24, a neu 42na ah en kik ni. A neu 42na pan 44 ciang. Tuni-in tuikhuk ah Isaac i zi zonna maw? Tuni-in tuikhuk ah kong tun hi. Ka topa Abraham Pasian Topa aw, tua na hong hehpihna in ka khualzinna lampi ah ka ma hong vangsak in. Tuikhuk gei hih tengah ka ding hi. Tui tawi dinga hong paikhia nungak tungah hehpihna tawh na beel panin tui dawn ding tawmkhat hong pia in ka cih ciangin, dawn in, na kalaohte a ding zong tui ka hong dipsak ding hi, hong ci nu pen ka topa tapa zi dingin Topa in a sehsa numei hi, ci-in ah a sawltakpa, Abraham in a sawltakpa thungetna hi. Tua ahih manin Isaac zi dingin ah a sawltakpa in tua bangin thu ngen ahih manin ah Pasian in Rebekah pen lui-ah a pai nungakte, numeite sung panin ah, banci, a sawltakpa i thungetna tangtungsak in amah i dawn ding tui themcik cih thadah a kalaoh, a gen mate, a kalaohte dawn ding nangawn tui na pia hi. Tua Pasian in hong piak Isaac a ding letsong hi cih kitel kik hi. Ei pel thudot tuamtuam in Pasian in tua Isaac i zi koi pan la hiam, Abraham in a mo koi pan la hiam cih peuh tawh buai mate. Pasian in hong piak hi ven. Guam sung pan a hong piak ahi zong a, vantung pan hong kiasuk ahi zong a, ei buaina ding a taktak a thu hi lo hi. Pasian in zi ding ahi ciang a, zi ding a letsong a Isaac na pia ngiat ahi ciang a, en a nunglam kan kul lo hi. Ko Thado sia sungah Pastor Su le la cih khat om. Tua pa pen Thado sungah saklam khawngah Pasian thugen minthang pian ahi ve. Pawlkhat na dong, Pastor pu ahih leh Isaac zi cu hoi sung pana mo a lah uh maw? Ci leh khat, siapa aw, Isaac zi a mo pen Abraham koi pan va la hiam ci a dot tak ciang lawm pan na dong. Bang ci dawn. Kei a mopawi a va pai kha lo ci mate. A taktak ai ve, siang gen ni, Topan Isaac letsong a hong piak ngiat ei cianga en va kan, va kan kul lo. Koi gam pan hong pai ci ei buai kisam lo. Zomi zia ka nei zongin, Zo zia ka nei zongin, Thado zia ka nei zong, Kawl zia ka nei zong, pasal ahi zong a kibang maw. Pasian hong piak letsong koi pan hong pai ei kan di thupi lo hi. Tua hong telsak nuam ing. Tua pen zi le pasal i cih tak ciangin a kop khat hi. Mate, Piancilna a lian 3, tua pen nupa kikal thu hong hi ta hi. Kop khat i hih tak ciangin a masa in ah, nidang i pianzia, i tonzia, i ngaina pen pasal lam ahi zong, numei lam ahi zong, seh sawm suah, seh nga teitei i nusiat kei leh, i pasal lam panin zong seh sawm suah, seh nga teitei hong nusiat kei a, i zi lam panin zong seh sawm suah, seh nga teitei hong nusiat kei leh, 10 a khat suak thei lo ding hi. 20 tuaktuak khat suak thei lo ding hi. Tua ahih manin a langtuak i nusiat ding, i kingeksakna ahi zongin mate, i thu, i kamtamna tuamtuamte ahi zongin, i kiletsakna tuamtuamte ahi zongin mate, zi le pasal kiangah, pasal kalah a langtuak i kiten ni a kipan a langtuak i khiam ding thupi hi. A langtuak i tuaituai pen nidang a ei khat, amah a khat pen a langtuak nusia ta hi ciak cianga i nih a i guam ciangin a khat hong hi pan hi. A telsiam ning, Topa mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah pasal pawlkhat in ngaih lai in ah, nang tawh ka tehpih ding bangmah om kei ci-in ah, liaza tam a pal zongin ci bang kong tel kici sia in ah, ahi hangin ah mawhna themcik ah i zi tungah i khut i khete kizang mekmek mawk hi. Mawtaw, ngaihsun ni. I zi pen vawk ding, vua ding Topan hong deih hi lo hi, pasalte aw, na kidawm un. A zi vua ngaite zong um ding a, hih thu a za, kei a kipan mi, mawtaw. A vua ngai lo zong um ding hi, a vua ngaiten zong na vua nawn kei un, tuni a kong thugen. Pasian letsong hi ci-a thupi na sak ding bek thupi hi. A zi vawvawte hi lo zaw in ah, en bel mawh nemna themkhat, hong lungkimsak lohna themkhat om ciang i zite kimai et thapai mawk, mate, sorry, kithangpaipih mawk. I nu masa i pa masate en dih ni. Abraham, sorry, Adam. Adam in Pasian in amah guak a um deih lo ahi, hehpih ahih manin, khuangaih lo ahih manin, a letsongin Evi va pia. A tua Evi in nop a sakna mun, mawtaw, a tua huan sungah, Eden huan sungah, mawtaw, tua huan sungah singgah khempeuh a deih bang nepih Pasian zalzah a kikim nuntakna, nopsakna pen a nusiatsak kua hiam? Eva hi. Gulpi in Eva zo ahih manin, gulpi hangin Eva mawhna lut a, Eva hangin Adam nangawn sihna tung hi. Sihna tun hangin ah Adam in nang khelteh ci-in ah a zi vua gawp ci-in ah Lai Siangtho sungah om lo hi. Mawtaw. Tua zah in Adam in lungduai in a zi na it veve, a zi a ta Pasian a sapsiat hang a zi a ta it veve hi. U le nau sanggamte aw, etteh huai mahmah hi Adam sihna tun hang. Tuna ei bel tua dan hi lo. I tate en huan kisin pen, i tate a nungak cilcil, a tangval cilcil, en huan siam nai lo khawng en huan sakin, amau la siam pha nai lo i ciangah en khawng themkhat nawi pian leh i zi tungah, bangci, bangci, i ci, i zi tungah mawhna kizong thei mawk hi. Hoihtak ngaihsun pha dih ni, pate maw, a diakdiakin i zite tungah khut le khete khah sawmsawm mekek kei ni. I pa Adam, mawtaw, sihna a tun zongin a zi pen mawhsak het lo hi. Mawtaw, a lian 3, Piancil a lian 3 a neu 1na en leng. Adam le, a neu 1na pan simsuk leng, sorry. Piancil a lian 3 a neu 1na pan na simsuk lecin leitungin sihna Adam le Evi. Ahi a tua pen Evi hang e ve, tun nang le kei bang hileh i zi tungah kitupah de ve, a taktak a tua dan hi lo hi. Adam in na lungduai in a zi na it, Pasian letsong ahih man zahtak hi. A nihna, Piancil a lian 27, a neu 30 pan i etsuk tak ciangin Isaac in a tapate thupha pia sawm hi. Tapate hi lo, sorry. A tapa Esau, mawtaw, Esau thupha piak sawm pen a zi Rebekah in, hih Isaac pen thupha ngah lo ding ci-in a na khensak mawk hi. Thupha piasak lo ding ci-in a na khensak mawk hi. A tapa nihna Jacob zaw thupha ngah le ci-in ah lungsim na kilehlap maw taw, Rebekah i lungsim. Tua pen Isaac in zong thei lo, Esau pen gam sungah sa zongin pai i theihsa. Tua leh tua kikalin a nu Rebekah i phiatlan muk maw taw, shortcut tawh, pellam tawh pai ahih ciangin ah Jacob tungah Isaac in thupha namkim na pia mawk ta hi. Tua pen Isaac Esau gam sung pan hong tun tak ciangin ah a pa va kimuhpih tak ciang, nguai manei den a ka thupha piak khempeuh Jacob hi ta maw ci-in ah, thupha khempeuh na pia khin ning ei, ka ta aw, nang bel na naupa i a sila ding hi ta ci ei, ci mawk hi. Etteh huai mahmah Isaac zong, pate aw. Bang hangin ah hih thu kua hiam a ngaihsun, kua hiam tua dan a hong vaihawm ci-in ah ei bang hileh i zite tungah kitupah ding hi, Rebekah tungah. Ahi hang Isaac in Pasian hong piak letsong Rebekah tungah mawhna na zong lo hi. Amen. A telsiam dingin a diakdiakin pate Topan Kha Siangtho tawh telsiamna thupha hong pia ta hen. A lungduai ngiat dingin Topan mimal kim pasalte tungah thupha hong pia ta hen. I zi tungah mawhna zong lo ding pate hih ding thupi hi. I zi in bangzah tak in mawhna nei zongah a maisak zo, a lungduai zo, Isaac le Adam tawh a kisun pate i hih ding thupi hi, u le nau sanggamte. Tua ahih manin Efesus a lian 5, a neu 25na bang ci kik hiam cih leh, pasalte aw, na zi, mate, Khrist in a pumpi pawlpi a it a, a tat mah bangin, mate, na simsuk le cin, a lian 5, Efesus a lian 5, neu 25. Na zite uh na it un ci hi. It i cih tak ciangin ah, it i hih nak leh a mawhna zong a maisak ding i hi hi. Itna a man kei leh i zi themcik a mawhna zong pen behlap toto in, mate, ci de mu, nge de mu ci si a Kawlpau hi leh, mate, a neu mawhna liansak nuam. Tua dan a ki-um ding hi. I Pasian in ei hong it ahih manin a tapa khat hong pia, i mawhna i sut tak ciangin mawhna hong maisak ahih mah bangin hong itna a lakna hi. Tua ahih manin nang le kei in i zite i itna lak ding hi hang a, a mawhna tampi mah om zongin en a maisak zo ding a pasal i hih ding thupi hi. Tua ahih manin tuni a kipan hih mun tuam mun tuam a om Zomi ka thugen a tel thei pasal khempeuh aw, zi pen Pa Pasian hong piak letsong ngiat ahih lam na theih ta un la, a mawhna themthem um mah inteh, leitung mihing hi. Ahi hang tua munah i pa Adam etteh ciat ni, i pa Isaac etteh ciat ni. Adam le Isaac te pa ta etteh huai mahmah hi. Maw taw, pa ta ka cih tak ciangin ah a kikhang gui zawh pa, pa ta ka cihna hi. A tapa lian ka cihna hi lo maw. Pawlkhat hong voi phat nuam, hong gensia nuam hong kha leh. Tua ahih manin i zite Efesus a lian 5, a neu 25 gen mah bang, it in maisak zo in, bang khialhna hi zongin maisak zo in, i zi i tate a huisiam dingin pasal hihna thupha a tangkim ciat dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua leh, hih tengah, numeite in zong i pasal i zahtak mahmah ding thupi a, mailam ciangin ah numeite i thupitna zong i pasalte i zahtak ding bawl dan ding dan zong i kikum toto lai ding a maw. Tuni a kong vaikhak nop penpen, pasal zong i zi i letsong hi, zi zong i pasal letsong hi, Pasian hong piak letsong hi cih telin, i zi khialhnate ei a pasal a vaihawmten Adam te, Isaac te etteh in lungduai takin amau mawhnate zong loin a umsa mawhnate selmangsak zaw ni, maisak zaw ni. Nisim naisim mi khempeuh tawh kithuah lo a, i zi tate tawh kithuah i hih takteh, i innsung i bangkua i tumsuk tak ciang maitai sisel in um ni. Pawlkhatte pualam ah maitai napi in a zi kiang a ta kiang a tun ciang maipho melmual mate, maitai vet lo cih bangin ah, a gal muh cih bangin ah um thei hi. Tua dan a a um kha i um leh zong tuni a kipanin ah, ka zi in ka Pasian hong piak letsong hi zen maw, ka pasal in ka Pasian hong piak letsong hi zen maw ci-in, hih letsong tegel theihsiamin zahtakin khat le khat mawhna kimaisak ni. Nupa kikop khatna kuaman do zo lo hi. Tua man a kilungtuak peuh leng kuaman hong deng hong zo lo ding hi ci phawkin, i mawhnate kimaisak in kilungtuak sawm ni ci-in ah tua zah tawh hun hong zang hi ing. Mailam ah numei thupitna le tate a kipan a banban zom to lai ding hi hang a, tuni a dingin ah i hun tua zah ci ni in ah, mun khempeuh ah a za a ngai mimal kim ciat a zi le a pasal a telsiam ngiat ding, Pa Pasian deih lam dan a innsung bangkua a map, bangci dia, a lamkaih zo, a makaih zo mate dingin mimal kim ciat Topan thupha hong pia ta hen. Ka lungdam.